lalikira nkhani ya chipulumutso cha munthu si nkhani yoyenera kuyitenga moyesa. ichitu nchifukwa chake mpingo wa Kaphiri SDA ku Lilongwe ukuyitana nonse ku msonkhano wa chisisimuso wa masabata atatu kuyambira pa 10 Septemba mpaka pa 30 Septemba 2023 omwe udzikachitikira pa Chaza Msozi Ground madzulo aliwonse kuyambira 5 o'clock. mutu wa msonkhano umenewu chipulumutso simasewera, Afilipi 2:12, ndipo mlaliki mu msonkhano umenewu ndi Evangelist Resa Mponda. kudzikakhalanso nyimbo za uthenga wabwino, maphunziro azathanzi ndi zina zambiri. anthu ozungulira Chaza Msozi Ground ndi inu ena nonse tidzikakumana kumeneku pamene tikusendeza chifupi ndi chipulumutso chathu. Mzimu wa Mulungu. Jikulandireni lelo tsiku la namba 5 la msonkhano wathu umenewu pano pa Chaza Ground. Ndikulandireni anyamata ndasukwana komanso azimayi komanso ndazibambo komanso mapaderadera mafumu athu zikomo kwambiri pokhala nayo benthawi yomabwera madzulo aliwonse kuzapanga atendi inde msonkhano umenewu. Mulungu akumwamba akudalitseni nonse. Mukukumbukira bemoni wathu ujeti chipulumutso iwosa ndiso simasewera kachiwiriko zikuoneka apo. chipulumutso koyamba simasewera, kachiwiri chimafuna khama, kachitatu chimafuna kupirira, kachifolo chimafuna kuganiza kenako. Amen. sichoncho nanga chipulumutso zasokonekera katikati. Koma nkhani yake ndi imeneyo ndithu kuti tikamakamba nkhani ya chipulumutso si nkhani ya nthabwala iyayi, si nkhani ya masewera. Ndipo chipulumutso kuti chitheke pakufunika zinthu zitatu izi. ofuna kupulumukayo akupanga za chipulumutsoyo akhale nawo mtima wakhama, osatopa, osalema. komanso imafika nyengo ndi nthawi imene chipulumutso chimayitanitsa kupirira. ndofuna chipulumutsoyo akhale nawo mtima opirira, koma akupirira akupanga khama munthu ameneyu adziganiza. chifukwa chake Afilipi chapter 2:12 akunena kuti gwirani ntchito yake ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kunthunthumira, chifukwa si zinthu zophweka, si zinthu zazing'ono kuti munthu apulumutsidwe. Amen. ndi angati amene leroli kali koyamba kubwera pa msonkhano pano? tamikani mikono ndikuoneni. Amen. tathokoza kwambiri, mupitirize mudzibwerabe timalizire limodzi. chifukwa cha ubwino wa inu amene kali koyamba kubwera lero ndi ngobwerenza mwachangu maphunziro amene takhala nawo kuyambira tsiku loyamba kudzafika la lero. tsiku loyamba Sunday pa 10 September tinali nalo phunziro limene timanena kuti chibwana cha dziko lapansi, pamene tinapeza kunena kuti dziko lapansi sitinatole, dziko lapansi lili ndi mwini wake. moyo wanu, moyo wanga, matupi athu ali ndi mwini wake amene ali Yehova Mulungu wakumwamba. ndipo zochitika zonse za pa dziko lapansi ali nazo ntchito amasamala, moti tsiku lina wina aliyense adzayankha mulandu wa mmene anakhalira moyo wake. moyo sitinatole ndi chibwana cha dziko lapansi, kumakhala mmapulani ndi mmachitidwe okhala ngati kulibenso wina amene akusamala zochitika pasi pano. tsiku lachiwiri tinali nalo phunziro limene timanena kuti Mulungu oona. titatha kupeza kuti kuli Mulungu, tsiku lachiwiri timaona kuti kuli milungu yambiri ku dziko lapansi, koma Mulungu ona ndiye Yehova. ndipo tinapeza chinthu china chodabwitsa chimene Yehova amatha kupanga, ndicho kukwanitsa kunena zinthu za mtsogolo, zinthu zimene munthu sangakwanitse kungolota kapena kupenekera. ndipo tinagawana ulosi wa Yesaya chapter 45 okhudza Koresi komanso Israeli. ndipo tsiku lino lotsatiralo tinagawana pa loto la Nebukadineza
pamene timaona kunena kuti Mulungu wakumwamba anamuonetsa Nebukadineza kunena kuti kuyambira pa ufumu wake, ufumu wa Babulo, kena kubabwera ufumu wina kena kwa wachinayi, ndipo wachinayiwo udzapitilira, sudzalandidwa ndi wina, udzafoka nugawanika, wina wamphamvu wina ukhala opanda mphamvu. Ndipo ndi masiku ama ufumu ngati amenewa onena kuti ena amphamvu ena ofoka, Yehova Mulungu wakumwamba adzakhazikitsa ufumu wake. Ndiye tinapeza kuti ndi pulani ya Mulungu wakumwamba kunena kuti dziko silidzayenda mmene likuyenderamu, zinthu sizidzakhala mmene zikukhaliramu mpaka na muyaya. Ayi, ifika nyengo ni nthawi imene Yehova akhazikitsa ufumu wake ku dziko lapansi. Maufumu onse, zochitika zonse, maulamuliro onse amene ali pa dziko lapansi adzachoka ndipo sadzapezekanso. Yehova akhazikitsa ufumu wake posachedwapa. Ndipo ndi cholinga cha Mulungu wakumwamba kuti pamene maufumu apa dziko lapansi akutha, zochitika ndi mapulogalamu onse apa dziko akutha, inu ndi ine tikhale amodzi olowa mu ufumu umenewo. Ndiye dzulo tinapeza kunena kuti Yesu Kristo atabwera ku dziko lapansi, ntchito imene anagwira kwambiri ndiyolalikira inde zokhudza ufumu umenewu, ufumu wa Mulungu wakumwamba, kuti inu ndi ine tilowemo. Ndiye dzulo tinali nalo phunziro limene timanena kuti chili kuti chovala chaukwati, chili kuti chovala chaukwati, pamene timaona fanizo limene Yesu Kristo amanena kuti ufumu wa Mulungu umene ukudzaposa chedwa uli ngati munthu wina amene anakonza phwando la ukwati, ndipo anayitana anthu ambirimbiri posasankha mtundu kapena makhalidwe ya munthu kapena zochitika za munthu. Ndipo atapita ku ukwati kumeneku analandiridwa onse nalowa nyumba ya phwando, palibe amene anabwenzedwa, ayi, aliyense analandiridwa. Koma phwando lili nkati, mwini phwando, mfumu poyendera, anampeza munthu wina ali mu chikwati chimenechi, ali mphwando limeneli, koma sanavale chovala cha ukwati. Anamfunsa, mzanga, iwe walowa bwanji muno opanda chovala cha ukwati? Ndipo mawu akunena analibe chowiringula, analibe choyankhula. Ndipo anamtulutsa kunja kwa ukwati umenewu komwe kunali kulira ndi kukukuta mano. Tinapeza kuti ufumu wa Mulungu inde uli ngati khoka loponyedwa pa madzi, limene limakakola chinthu china chilichonse chimene chayandikira, koma likapita kumtunda samatenga zonse monga zinalowera mu khoka, amakhala pansi ndi kuyamba kusankha. Mafanizo awiri amene wa Yesu Kristo akutanthauza kuti pakulowa mu ufumu wa Mulungu ndi kwa ulere inde, koma kukhala mmenemu pakufunika chovala cha ukwati, pakukhala mmenemu pakufunika zinthu zina zoti inu ndi ine tizichite. Ndipo tinapeza kuti zinthu zimenezi ndi zinthu zimene zili zitatu, zimene zili zopambana kwambiri mu ufumu wa Mulungu wakumwamba. Ndipo tinaona mu chifanizo chakalecho kunena kuti Yehova anaonetsera zinthu zitatu zopambana kwambiri mu ufumu wake, ndipo zinthu zitatu zimenezi anakazika inde mkachisi, mchipinda chopatulitsitsa, inde mkati mwa likasa, pansi pa mpando wake wachifumu. Ndiye tinapeza kunena kuti ngati munthu akufuna kulowa mu ufumu umenewu, kukhala mu ufumu umenewu, akhale nazo zinthu zitatu zimenezi. Ngati sakhala nazo, nditu alibe chovala cha ukwati, sizingatheke kukhala mu ufumu wa Mulungu. Kotero ndikofunika inu ndine kukhala nacho chovala cha ukwati. Ndipo lero tigawana za mbali imodzi ya chovala cha ukwati chimenechi. Ndipo phunziro lathu la lero mutu wake tikunena kuti Malamulo 10 a Mulungu, Malamulo 10 a Mulungu. Titseke maso tipemphere. Oyera ndolemekezeka ndinu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, zikomo chifukwa tamba nanu limodzi inde tsiku loyamba lija mpaka lero tsiku la namba 5 litamandike dzina lanu Yehova. Zikomo chifukwa cha mayi awo, bambo awo, nyamata uyo, tsikana uyo amene atengaso nthawi yawo kubwera mu usiku uno, osati kudzamva mawu aine koma chifukwa cha dzina lanu ndi mawu anu Yehova. Kotero lemekezani ntchito anu madzulo ano, ndipo mutsegule mtima wa wina aliyense akalandire mawu anu. Tithangateni Yehova, zonse zimene tidaphunzire tizitenge ine ndi kuzigwiritsa ntchito mu dzina la mphamvu la Yesu tapemphera, amen. Phunziro lathu la mtsiku la lero ndi Malamulo 10 a Mulungu, Malamulo 10 a Mulungu. Nditu tinapeza pa Matthew chapter 6 verse 33 akuti
koma mutange mafuna ufumu wace ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimenezo zidzaonjezedwa kwa inu. Inali nthawi imene Yesu Khristu anali kuwauza msonkhano wa tsiku limenelo, mumadandaula zinthu zosiyana-siyana, sindili pa ntchito, ndilibe chakudya, ndili ndi mavuto awa. Inde zimenezo zofunika zidandaula, koma ndi zazing'ono zimenezo. Ngati pali chinthu choti mulakalake mmoyo wanu, chinthu choti muyikirepo mphamvu zanu, zelu zanu, ndi kumachilingalira tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, ndichonena kuti mupeze ufumu wa Mulungu wakumwamba. Ndipo ufumu umenewu ndi wosagula, ndi waulere, koma uli ndi kondishoni monga mmene tapezera dzulo. Ndipo imodzi mwa kondishoni imeneyo ndi malamulo khumi a Mulungu. Tinapeza dzulo kunena kuti Yehova anawuza ana Israeli kuti mundimangire kachisi kuti ine ndidzikhala pakati panu. Ndipo inachitika nyengo ndi nthawi, ngati panali malo opatulika pa dziko lapansi, kunali ku Israeli kumene kunali kachisi wa Yehova. Ndipo tikafika ku Israeli, ukachisi wa Yehova chomwe chinali chopambana kwambiri anali kachisi ameneyu amene anali nazo zipinda ziwiri, inde chipinda chopatulika komanso chipinda chopatulikitsitsa. Ndipo zipinda ziwiri zimenezi zimasiyana chifukwa uku kunali kopatulika inde, koma kwinako kunali kopatulikitsitsa. Ndipo kuchipinda chopatulikitsitsako sikunali kumalo wamba, chifukwa ndi kumene kunali likasa la Yehova. Ndipo pamwamba pali kasapo panali ndithu chifaniziro cha mpando wa chifumu wa Mulungu wakumwamba, umene Yehova anamuwuza Mose, mundipangire likasa, ndipo likasa limenelo ndilathabwa, koma mkati ndi kunja mukutire ndi golide, ndipo mupange zifaniziro za angelo, wina kumanja wina kumanzere. Ndipo ine chifaniziro cha mpando wanga wa chifumu chili pakati pa angelo amenewa. Ndipo tinapeza kunena kuti Mose akapita inde ku chihema chokumanira nako kukachisi, amayankhula ndi Yehova, ndipo mawu a Yehova amamveka kuchokera pa mpando wa chifumu pa mesesiti pamwamba inde pali kasa la Yehova. Sichinali chinthu cha pafupi, sichinali chinthu cha masewera. Ndipo tinapeza kuti chipinda chopatulikitsitsa ichi, ofesi ya Mulungu imeneyi imalowedwa pa chaka kamodzi, osati ni munthu wambayi ndi mkulu wa nsembe. Ndipo amalowa tsiku la chitetezero mmene amakapereka nsembe, ndipo akalowa kumene kukuti walowako mwazi bwana amaphedwa pa chifukwa chimenecho. Akamalowa amamumanga chingwe komanso belu, akamayenda adzidziwa kuti ali moyo. Ngati angafe belu lijasilimveka, koma poti winanso sangalowe munthu wamba amangomukoka kumtulutsako. Sichinali chinthu cha pafupi, sichinali zinthu za masewera ku chipinda chopatulikitsitsa chimenechi, koma chimene chinali chopambana chinali mpando wake wa chifumu umene unali pamwamba pa likasa limeneli. Koma mkati mwa likasa limeneli munali zinthu zitatu, ndizo zinali malamulo khumi, komanso mana, komanso ndodo ya Aaroni. Zinthu zimenezi Yehova sanazika umumongozika, kunali kusonyeza kufunikira ndi kupambana kwa zinthu zimenezi. Ndipo ufumu wa Mulungu wagonera pakudziwa ndi kukhala nazo zinthu zitatu zimenezi. Ndipo zinthu zitatu zimenezi tikhala tikugawana momveka bwino. Mu tsiku la lero tikuyamba ndi kugawana nkhani ya malamulo khumi a Mulungu. Iyi ndi nkhani imene titagawane mu tsiku la lero, malamulo khumi a Mulungu. Malamulo khumi a Mulungu ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, ndi chinthu chopambana chimene inu ndi ine timayenera kuchitenga mwapaderadera, timayenera kuchiona mwapaderadera. Malamulo khumi si mawu amene Mulungu anangoyankhula mawamba, ayi ndi mawu a mtengo wapatali, ndi mawu apaderadera. Pakati pathu pamakhala zinthu zosiyana-siyana, zina zofunika zina zosafunikira, komabe ngakhale zofunikirazo zimasiyana kufunika kwake, zina zimakhala zofunika kwambiri. Tikatenga Baibulo, mawu a Mulungu mosewo ndi mawu a Mulungu ndofunikira inde, koma pali ena ofunikira kwambiri, ndipo amodzi wa mawu amenewo ndi malamulo khumi a Mulungu.
ngati tingapange zibwana, ngati tingapange masewera, mwina tikachite ndi mauwena, koma malamulo khumi ndi chinthu cha mtengo wapatali. Malamulo khumi sanaperekedwe monga chinthu chawamba iyayi. Yehova mwini wake, Yehova na malenga, anachita kutsika eka kudzapereka ku dziko lapansi. Yehova nthawi zambiri amayankhula ndi Mose, amayankhula ndi aneneri, amatumiza angelo, koma ulendo odzapereka malamulo khumi Yehova Mulungu anatsika yekha mwini kudzapereka. Exodus chapter 19 verse 9, ndipo Yehova anati kwa Mose, taona ndikudza kwa iwe mu mtambo wakudabi, kuti anthu amve pamene ndilankhula ndi iwe, ndikuti akuvomereze nthawi zonse. Pakuti Mose adauza Yehova mawu anthuwo. Akunena kuti Yehova atatulutsa ana a Israeli ku Igupto ku ukapolo, atafika inde mchipululu, anauza kunena kuti inu ndakusankhani, ndinu mtundu opatulika, ndinu anthu anga, ndipo ndikukwezani ndikupambanitsani. Koma chimene ndikufuna kwa inu chonena kuti ndikanena zinthu mudzimvera, ndikanena malamulo mudzimvera. Ndipo Mulungu atamuuza Mose mawu awa, Mose ananyamuka nakauza anthu, ndipo anthu anavomera nanena kuti tavomera, tidzamvera Yehova. Ndipo Mulungu akumwamba chinthu choyambirira chomwe akutichita kunena kuti anthu awa akadziwe kuti ukamapita kwa iwo ndimakutuma ndine, koyambirirako ndibwera ndekha ndidzayankhule inde ndi anthu amenewa. Ndipo Mose anapita kabweza mawu kwa Mulungu nanena kuti anthu avomera, akuti adzasunga mawu anu. Exodus chapter 19 verse 10 mpaka 14 akuti, ndipo Yehova anati kwa Mose, muka kwa anthuwo nuwapatulitse lero ndi mawa, ndipo atsuke zovala zawo nakonzeretu tsiku lachitatu. Pakuti tsiku lachitatu Yehova adzatsika pa phiri la Sinai pamaso pa anthu onse, ndipo ukale mbere anthu malire pozungulira, ndikuti muzichenjera, musakwere mphiri, musakhudza chilekezero chache. Wokhudza phiri aphedwa, wokhudza phirilo adzaphedwa ndithu, dzanja lililonse lisalikhudze. Wakulikhudza azimponya miyala kapena kumchoza, ngakhale choweta ngakhale munthu zisakhale ndi moyo. Pamene lipenga libanika liwu lache azikwera mphirimo. Ndipo Mose anatsika mphiri kunka kwa anthu nawapatulitsa anthu natsuka iwo zovala zawo. Akunena kuti Yehova anapanga plani, anapanga programu, nditsika pa phiri la Sinai ndikayankhule ndekha ndi ana a Israeli. Izi Mose sindikutuma kuti ukangowauza, ndekha nditsika kudzayankhula ndi ana a Israeli. Ndipo chochitika ichi sichinachitike mwazibwana kapena mawamba, kunali kuyamba kukonzekera ana a Israeli kwa masiku atatu. Yehova sanatsike pa phiri la Sinai kukakumana naye, anauza mukonzetsere tsiku lachitatu kuli meeting ku phiri la Sinai yokakumana ndi Yehova. Yehova akufuna atiyendere, Yehova akufuna acheze nafe. Zovala zozavala tsiku limenelo zisakhale zakuda iyayi, zikhale zoyera. Ndipo mukalembere phiri la Sinai malire, pasapezeke munthu okakwera kapena kukhudza phiri la Sinai, ngakhale choweta chisapezekepo. Inali programu ya mtengo wapatali, inde mtundu wa anthu kukakumana ndi Yehova Mulungu mwini wake kutsika ku phiri la Sinai. Ndipo Mose anatsikadi nawakonzekeretsa ana a Israeli za tsiku limene lilokakumana ndi Yehova. Exodus chapter 19 verse 16 kukafika verse 18 kenako verse 20 akuti, ndipo kunali tsiku lachitatu mmawa, panali mabingu ndi zimphezi ndi mtambo wakudabi pa phiripo, ndi liwu la lipenga lolimbatu, ndi anthu onse okhala ku msasa ananjenjemera. Ndipo Mose anatulutsa anthu ku msasa kuti akomane ndi Mulungu. Ndipo anayima pa tsinde pa phiri, ndipo phiri la Sinai linafuka monsemo, popeza Yehova anatsikira moto pamenepo, ndi utsi wache unakwera ngati utsi wa ng'anjo, ndi phiri lonse linagwedezeka kwambiri. Ndipo Yehova anatsikira pa phiri la Sinai pamutu pache pa phiri, ndipo Yehova anayitana Mose akwere pamutu pa phiri, ndi Mose anakwerapo. Akunena kuti itakwana tsiku
lachitatu lotaka kumane ndi Yehova Mulungu wakumwamba chinali chinthu cha mtengo wapatali, akuti kunali mphenzi, kunali moto, kunali utsi, ndipo phiri la Sinai linanjenjemera, osati chifukwa cha mphepo koma chifukwa Yehova mwini anatsika mu tsiku limeneli. Ndipo akunena kuti ana Israeli ananjenjemera nawo pakwambiri, ndipo lipenga linalira, nyamukani, nthawi yakwana, tipite tikakumane ndi Yehova. Yehova waitanitsa msonkhano, Yehova waitanitsa meeting, tikakumane naye, tikamuve chimene akufuna kuyankhula nafe. Ndi Yehova anatsikadi pa phiri la Sinai, ndipo anthu anapitadi ku phiri la Sinai, koma zinali kumeneku ndithu zimasonyeza kuti chikuchitika lero si chinthu wambanso iyayi, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Kufikirana kuti ana Israeli anamuuza Mose kuti ngati zidzitere kuli bwino inuyo muzikangoyankhula ndi Mulunguyo, ifeyo tidzamva kuchokera kwa inu. Ulendo Mulungu wakumwamba odzapereka Malamulo 10 amene tikufuna kugawana lero sunali ulendo ongokhala ngati amwali akacheza kwa amwali anzawo, ayi, unali ulendo wa mtengo wapatali. Ndipo tikayang'ana mu mbiri ya dziko lapansi kuchokera mu nthawi ya Adamu mmene Yehova ankafika inde kumunda wa Edeni kudzacheza ndi anthu, sitikumvanso Yehova akubwera kudzaonana ndi mtundu wa anthu, koma mu tsiku ili ulendo odzasiya Malamulo 10 Yehova mwini Mulungu anatsika kusonyeza kufunikira ndi kupambana kwa chinthu chimenechi, kwa dokumenti imeneyi yotchedwa Malamulo 10. Sanaperekedwe mopheka, sanaperekedwe mopepuka. Presentation imene Yehova anaipanga podzapereka Malamulo 10, presentation yopayoka ndi uthenga onena kuti chinthuchi ndi cha serious, chinthuchi si cha masewera. Malamulo 10 si chinthu cha masewera, anachita kutsika yekha Yehova kudzapereka pa phiri la Sinai. Ndipo atatha iye kuyankhula ndi Mose pa phiri la Sinai, anampatsa magome awiri amboni, magome ya miyala olembedwa ndi chala cha Mulungu, Deuteronomy chapter 9 verse 10. Ndipo Yehova anapereka kwa ine magome awiri ya miyala olembedwa ndi chala cha Mulungu, ndipo panalembedwa pamenepo monga mawu onse amene Yehova adanena ndi inu mpirimo ali pakati pa moto tsiku la kusonkhana. Malamulo 10 Yehova adatsika anachita kulemba ndi chala chake, sizinalembedwa nsoma wamba yayi ndicho lembera cha Mose, ayi, Yehova anasankha kunena kuti ndipitirize kuonetsa kupatulika kwa chinthu ichi, ndichite kulemba ndekha ndi chala changa. Anakatha kumuuza Mose lemba mawu awa, koma anati iyayi kuti zimveke bwino ku mtundu wa anthu, inde pakati pa anthu ndilembe ndekha ine Yehova ndi chala changa. Ndipo Yehova Malamulo 10 anachita kulemba yekha ndi chala chake. Tikapita ku nkhani ya chilengedwe mmene Yehova ankalenga dziko lapansi, ankangoyankhula ndi mawu kukhale chakuti ndipo chinthucho chimakhaladi. Koma itafika nyengo ndi nthawi yoti Yehova alenge munthu, alenge inu ndi ine, pofuna kusonyeza Yehova kupambana ndi kufunika kwa munthu, sanangoyankhula ndi mawu, anagwira yekha munthu ndi manja ake. Chifukwa chake inu ndine ndife opambana ndi ofunika kwambiri pamaso pake, anachita kugwira yekha Yehova ndi manja kumba inu ndine. Chimodzimodzi popanga Malamulo 10, posiyanitsa ndi zina zonse ndi kuonetsa kupambana kwa mawu awa, anasankha Yehova kuti alembe yekha ndi chala chake. Sanalembe ndi munthu, sanatumire munthu, Yehova yekha anatsika nalemba inde ndi chala chake. Exodus chapter 34 verse 27 mpaka 28 akuti, ndipo Yehova anati kwa Mose, ulembere mawu awa, pakuti monga mwa mawu awa ndapangana ndiwe ndi Israeli. Ndipo anakhala pomwepo ndi Yehova masiku 40 usana ndi usiku, sanadya mkate kapena kumwa madzi. Ndipo analembera pa magomewo mawu
mau apangano mau kumiwo nditu Malamulo 10 amene tikufuna tigawane lero ndi mau apangano kapena kuti mau angwirizano. Pakakhala anthu awiri, pakakhala magulu awiri ndipo mufuna mulowe mugwirizano, pamakhala mau amene mumagwirizana. Maiko amatha kukhala ndi mgwirizano, mabungwe amatha kukhala ndi mgwirizano, ndipo timakhala nawo malumbiro, inde malumbiro abanja. Pakakhala zinthu ziwiri pafunika kukhala ubwenzi, pamakhala mau apangano. Ndipo pakati pa munthu ndi Mulungu ngati pakufunika pakhale ubale, pakhale mgwirizano, pakuyenera pakhale mau apangano a ubwenzi umenewu. Ndipo Malamulo 10 ndiwo mau apangano pakati pa ubale wa Mulungu ndi munthu. Ndipo ngati munthu akufuna kukhala mu ubale ndi ubwenzi ndi Mulungu, asunge ndi kukhala nawo mau awa onse. Akatopa ndi kukhala ndi Yehova monga Mulungu wake, angosankha kuswa limodzi la pangano limeneli, ndipo ubwenziwo umathera pompo. Malamulo 10 si chinthu cha masewera, ndi mau apangano pakati pa munthu amene akufuna kukhala munthu wa Mulungu, pakati pa munthu amene afuna kukhala mwana wa Mulungu, inde ndi Mulungu wakumwamba. Monga Yehova Mulungu wakumwamba akudziwa chimene akuyenera kuchita, monga Mulungu kwa inu ndi kwa ine, atisamalire, atiteteze, atipatse zosowa zathu monga Mulungu atisamalire. Koma inu ndi ine tokhala pa dziko sitidziwa chimene tikuyenera kuchita ndi kukhala mu ubwenzi uwenda ndi Mulungu wakumwamba. Chifukwa chake Yehova anapereka Malamulo 10 kuti inu ndi ine tikadziwe za chimenechi. Ndipo chinthu china chopambana ni Malamulo 10 nchonena kuti Malamulo 10 chizungu amanena kuti 10 commandments. Kotero Malamulo 10 they are commands. Ndi mau olamulira, si mau amene Yehova akupempha inu ndine, ayi. Si mau amene Yehova akudandaulira inu ndine, ayi. Ndi mau olamula, mau achikakamizo. Mau oti komandi amamveka bwino makamaka kusirikali kumene iwo amakhala ndi makomanda osiyanasiyana. Ndipo kusirikali komanda akayankhula, nsirikali sakuyenera kufunsa funso, kunena kanthu, kudandaula, kuwiringula, kupereka excuse, ayi. Akungoyenera kuti anyamuke ndipo akachite. That is the nature of a command. Mulungu akayankhula akuyenera amveredwe. Ndipo mau awa Malamulo 10 Mulungu akumwamba anachula kuti ndi command. A command is an order that you have to follow as long as the person who gives it has authority over you. Command ndi mau amene munthu umatsatira monga mmene anenedwera, osaponya osasempa, ngati ukuvomereza kuti wayankhulayo ali ndi mphamvu kuposa iweyo. Kotero Malamulo 10 amene tikufuna tayambe kwaona madzulo ano si mau ambayaya abalanga, ngati timaponya, ngati timaphoponya, ngati timalephera mwina ku zinthu zina mwina, koma ngati tinayenera kulimbikira ndi kuyesesa kusaponya, tisasewere ndi Malamulo 10 ya Mulungu. Tikuyenera tiasunge. Anaperekedwa mwamtengo wapatali. Yehova mwini anatsika yekha kudzapereka, ndipo atatsika analemba yekha ndi chala chake. Ndipo mau amenewa ndi mau apangano pakati pa munthu ndi Mulungu wakumwamba. Ngati muswa mau apangano amenewa, inuyo ubale ndi Mulungu wakumwamba pomwepo umakhala kuti wasweka, maukana ubwenzi umenewu. Ndipo mau amenewa anaganiziridwa bwino kale. They are already planned. Mulungu anawunikira kale, anaganizira kale. Chomwe chikutsalira inu ndine ndikungonyamuka kukachita. They are words of commands. Palibe negotiation ina iliyonse imene Yehova akuyembekezera kuti inu ndine tidzikambirana naye pa nkhani ya Malamulo 10. Ngati Yehova ali wamkulu ndi wamphamvu ndi opambana mmoyo wanu, mukuyenera kuopa ndi kunthunthumira ndi kumvera zimene iye akunena, inde makamakaso Malamulo 10 a Mulungu. Kodi Malamulo 10 amene watsopano amene Yehova anachita kutsika yekha nalemba ndi chala chake, amenewa amanena kuti chani? Exodo chapter 20 verse 1 kuti ndipo Mulungu ananena mau onse amenewa anati. Malamulo 10 ananena, anayankhula, anapanga ndi Yehova. Simlaliki, simtumiki, sineneli, simpingo, sutumiki, yekha Yehova Mulungu anayankhula. Ndipo
ndipo Mulungu ananena mawu onse amene anati Exodus chapter 20 verse 2, ine ndine Yehova Mulungu wako amene ndinatulutsa iwe ku dziko la Igupto ku nyumba la ukapolo. Yehova popereka malamulo 10 amene anali patsogolo pake tsiku limenelo anali ana a Israeli, ndipo Yehova anadzipanga introduce kwa ana Israeli monga mene ana Israeli amamudziwira Yehova. Ngati pali chinthu chachikulu ndi chopambana chimene Yehova anachitira ana Israeli ndi kuwachotsa ku ukapolo kwa Igupto. Ndi chifukwa chake nthawi zonse ndi nthawi zambiri Yehova pakuzipanga introduce kwa ana Israeli amauza kuti ine ndi Yehova uja amene ndinakutulutsani ku dziko la ukapolo la Igupto. Mawu awa sakutanthauza kuti zikunenedwa kumunsi ndi za ana Israeli, ayi ndi introduction imene Yehova akudzipereka malinga ndi kudziwana ndi ana Israeli. Likanakhala lero Yehova akuyankhula ndinu, anakanena ndinu ine ndine Yehova amene ndinakuchiritsa iwe uli kuchipatala, anakanena ine ndine Yehova amene ndinakupulumutsa ku ngozi tsiku lija, akanena ine ndine Yehova amene ndinakupatsa chakudya tsiku lija ulibe chakudya. Ndithu Yehova mawu awa akuyankhula ndi mtundu wina uli onse wa anthu pano pa dziko lapansi, osati ana Israeli wokha. Ndera mulo loyamba likuti chani? Exodus chapter 20 verse 3 akunena kuti usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Lamulo loyamba Yehova popereka ku dziko lapansi, popereka kwa anthu, Yehova kuona, kudziwa ndi kuzindikira kunena kuti kunja kunonso kuli zinthu zina zimene zimazitchula kuti ndizo milungu, zimalambiridwa, zimapembedzedwa, zimadalirika monga Mulungu, koma Yehova kunena kuti ine ndine Yehova ndipo Mulungu ndine ndekha. Pa chifukwa chimenecho ndisamve pakati pa anthu, inde pakati pa anthu oyitanira pa dzina langa akukhala nayo milungu ina. Yehova kuletsa khalidwe ndi zochitika zina zilizonse zomusakaniza iye ndi milungu ina. Imafika nyengo ndi nthawi takhulupirira Yehova inde, tadalira Yehova inde, tasankha Yehova inde, tiyenda naye ndi kukhala naye, koma imapwezeka mkati mwathu kuphatikiza kukhulupirira Mulungu komanso kukhulupirira zinthu zina, kukhulupirira mphamvu za dziko lapansi. Lamulo loyamba Yehova kuyankhula zisatero zisachitike choncho, ine ndekha ndikhale Yehova, ine ndekha ndikhale Mulungu pa moyo wanu ndi pa zochitika zonse. Ndithu kumbali ya chipembedzo inde timatha kukhala naye Yehova mpembedza, kumbali ya chitetezo timakhala nazo nyanga zotiteteza, ayi uku ndi kusakaniza, akhale Yehova yekha, tisamsakanize inde ndi milungu ina yonse. Imafika nyengo ndi nthawi timadziwa kuti Yehova ndiye mpembedza, Yehova ndiye mtsatira, koma timasankha daladala monga anachitira Naamani. Inde pa 2 Mafumu chapter 5 verse 15 mpaka 16 ndingofotokoza pamenepo pali nkhani imene munthu wina amene sanakhulupirira Yehova otchedwa Naamani anapita ku Israeli nachizidwa modabwitsa ndi khate lake. Inde ndi munthu wa Mulungu amene anamuuza akasambe mu Yorodano kasanu ndi kawiri. Ndipo pa 2 Mafumu chapter 5 verse 15 mpaka 16 pamenepo Naamani anabwera kwa munthu wa Mulungu kwa Elisa, iye ndi gulu lache lonse, nadzayima pamaso pake nati, taonani tsopano ndidziwa kuti palibe Mulungu pa dziko lonse lapansi koma Israeli ndiko. Naamani anafika podziwa ndipo kukhulupirira kunena kuti ngati kuli Mulungu ndithu ndi Mulungu yekha wa Israeli. 2 Mafumu chapter 5 verse 17 ndipo Naamani anati, mukakana andipatse akatundu adoti osenza nyulu ziwiri, pakuti mnyamata wanu sadzaperekanso nsembe zopsereza kapena yopera kwa milungu ina koma kwa Yehova. Naamani anafika potsimikizika mtima kunena kuti ndadziwa Mulungu wanga ndi wa Israeli amene ali Yehova, amene dzina lake ndilitchula ndi kulipembedza madzulo ano. Ndipo Naamani ananena kuti sindidzaperanso nsembe milungu ina, komano mundilole nditenge doti la kuno ku Israeli ndikapita kwathu kwa Asuri ku Syria ndikamangire Yehova guwa la nsembe ndizikapera nsembe Mulungu wakumwamba. Naamani anatsimikizika mtima natembenuka mtima nayamba kutsatira Yehova Mulungu wakumwamba. Koma tamumveni Naamani pa 2 Mafumu chapter 5 verse 18, Yehova akhululukire mnyamata wanu mwaichi akalowa mbuye wanga
akalowa mbuye wanga nyumba ya limoni kukalambiramo natsamira pa dzanja langa nanenso ndikagwadira nyumba ya limoni. Pakugwadira ine nyumba ya limoni, Yehova akhululukire mnyamata wanu pa ichi. Namani akunena kuti inde oyenera kupembedzedwa ndi Yehova, ndipo kuyambira lero sindzapembedzanso mafano, sindzapembedzanso mulungu wachilendo, koma Yehova ndikhululukire, Yehova ndichitire chifundo, chifukwa ndidzikachita motere ndili naye mfumu amene amapembedza mafano. Ndiye akakhala wa nyumba ya limoni kukapembedza mafano, ine monga wa ntchito wake bodyguard amanditsamira, ndipo iye akamagwadira mafano ake inenso ndimenera ndimthandizire kugwadira. Ndezikakachitika choncho ndithu mulungu akumwamba ndikhululukire pokapo. Kwina konse ndiyesetsa kupembedza Yehova yekha, koma apa pokha nzondivuta, mulungu andichitire chifundo andikhululukire. Ayi, amenewo ndizibwana zimenezo ndimasewera odziwadziwa namani kumanena dala sindingakwanitse ndisakanizabe Yehova ndi milungu ina. Tilipo ambiri lero amene timasakaniza Yehova mulungu akumwamba ndi zinthu za dziko lapansi monga anachitira namani. Ndi ntchito kodi, ndi zikhalidwe za mtundu kodi, ndi zochitika za pakati pa anthu zimene zikupangitsani inu ndine ngati namani kusakaniza ndi mulungu akumwamba. Kwa malamulo la Yehova alikuletsa pangavute pangatani inu ndine tisakhale nayo milungu ina, akhale Yehova yekha. Izi anachita namani, ngati timachita inu ndine zimenezo tituluke. Lamulo la Yehova mu dokumenti yopambana imene ya Malamulo 10 akunena momveka bwino, osakhala nayo milungu ina koma Yehova yekha. Ngati inalipo milungu ina imene mmaphatikiza mukhulupirira Yehova, mukhulupiranso milungu ina, ayi muswa chipangano chapakati pa mulungu ndi munthu, akhale Yehova yekha mu zonse. Ndipo lamulo la chiwiri likuti chani? Usadzipangira iwe wekha fano losema kapena chifaniziro chilichonse cha zinthu za mtambo la kumwamba kapena za dziko lapansi kapena za madzi apansi, za madzi apansi pa dziko. Usazipembedzere izo, usazitumikire izo, chifukwa ine Yehova mulungu wako ndine mulungu wansanje, wakulanga ana chifukwa cha atate wawo kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi wa iwo amene akudana ndine, ndikuwachitira chifundo anthu zikwi aiwo amene akondana ndine nasunga malamulo anga. Lamulo lachiwiri, Yehova akuletsa makhalidwe ndi mchitidwe wina uliwonse opembedza mafano. Inu ndine tisapange zifaniziro za zinthu za dziko lapansi, za mkati mwa madzi, kaya ndi somba, kaya ndi njoka, kaya ndi chani, kaya ndi ng'ombe, kaya ndi njovu. Tisapange zifaniziro za zinthu zimenezi, timazipembedza ndi kuzilambira monga mulungu. Ayi, komanso ndikutheka sitingazipembedze monga mulungu, koma ndikutheka kungotumikira chabe, inde kungothandizira chabe. Ayi, moyo wanu, business yanu, ntchito yanu isakhale molumikizika mu njira ina iliyonse ndi chipembedzo ndi makhalidwe ndi zochitika zina zilizonse zopembedza mafano. Yehova mulungu akumwamba akuletsa zimenezi. Lamulo lachitatu, usatchule dzina la Yehova mulungu wako pachabe, chifukwa Yehova sadzayesa iye osachimwa amene atchula pachabe dzina lakelo. Munjira ina mulungu akumwamba kunena kuti dzina lake ndi la mtengo wapatali, dzina lake ndi la mphamvu, dzina lake limasintha zinthu, dzina lake lili ndi tanthauzo. Pa chifukwa chimenecho inu ndine tigwiritse ntchito dzina la Yehova pa zinthu zokhazo zimene tikuyenera kugwiritsa ntchito. Mwachitsanzo, inu nonse tumabwera pano osati monga mwamva kuti akukalalika kuti ayi, koma chifukwa cha dzina ilonena kuti kuli msonkhano wa mulungu. Akanakhala anena kuti kuli msonkhano wa mponda, ndakayika ngati ambiri mwa inu munakabwera, koma mabwera chifukwa cha dzina limeneli lotchedwa kuti mulungu. Ngakhale pakati pathu tikamakhala tikangonena kuti munthu wa mulungu, chitunzithunzi chathu chonse chokhuza munthuyu chimasintha, chifukwa dzina ili loti Yehova, dzina ili loti mulungu lili ndi mphamvu ndipo lili ndi tanthauzo. Pa chifukwa chimenecho Yehova akuletsa kugwiritsa ntchito dzina lake pa zinthu zosakhala zake. Ngati chinthu chisali cha mulungu musachiyesere kutchula kuti ncha mulungu. Ichitu ndi chifukwa chake lero kumatchedwa aneneri onyenga. Ndi onyenga chifukwa cha chani? Akugwiritsa ntchito ndi kuma
umayenda ndi dzina la Mulungu koma munthuwe usakupanga za Mulungu akumwamba, ndipo anthu amakutsatira na amakudalira osati chifukwa cha dzina lako koma chifukwa cha dzina la Mulungu limene wasenza, limene wanyamula. Kotero Yehova akuletsa kugwiritsa ntchito dzina lake pa zinthu zosakhala zake. Wina aliyense amene amagwiritsa ntchito dzina la Mulungu osakhala ndi wa Mulungu, osakhala pa zinthu za Mulungu, ali nawo mulandu. Tsiku likudza adzayankha chifukwa Yehova akuletsa. Lamulo la number 4, Exodus chapter 20 verse 8 mpaka 11 akuti uzikumbukira tsiku la Sabata likhale lopatulika, masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo Sabata la Yehova Mulungu wako. Usagwire ntchito iliyonse, kapena iwe weka, kapena mwana wako wamwamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena wantchito wako wamwamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena nyama zako, kapena mlendo amene ali m'mudzi mwako, chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi ndi nyanja ndi zinthu zonse zili m'menemo, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova anadalitsa tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. Lamulo la namba 4 limene Yehova akupereka ku dziko lapansi zonena kuti pali tsiku ndi nthawi imene Yehova anayipatula, anayidalitsa, anayileretsa, ndipo mu tsiku limeneli Yehova anapumula. Ndipo mulamulo ili Yehova akunena kuti tsiku limenelotu inu ndine tilikumbukire, ndipo nthawi zonse imene tafika pa tsiku limeneli tikuyenera kupumula. Ndipo Yehova sakuyimira pomwepo, akupereka ma details ambiri ndi ochuluka, ndicho linga chonena kuti inu ndine tisaponye yayi tisalakwise. Lamulo ili ndi limodzi mwa zobetchera za anthu ngakhale okhulupirira inde m'masiku ano, koma mwachidule lamulo la namba 4 likunena kuti pali tsiku ndi nthawi imene Yehova anayipanga, ndipo akulamulira m'lamulo ili tsiku limeneyo ndi nthawi imeneyo tikumbukire ndi kuidziwa nthawi zonse ndi kupumula ndi kuchita nayo moyenera. Lamulo la namba 5 akunena kuti uzilemekeza atate wako ndi amako kuti achuluke masiku ako m'dziko limene Yehova Mulungu wako wakupatsa iwe. Mulungu akumwamba atatha kukhala kumwamba ndi kupanga pulani ifika nyengo ndi nthawi ndikakumana ndi ana anthu pa dziko lapansi, pamene ine monga olenga ndopanga china chilichonse ndikapereke speech. Ndipo speech imeneyi si chinthu cha masewera, si chinthu cha zibwana. Pakuganizira mu speech imeneyi, pakuganizira mu document yofunika imeneyi, chinamkomera Yehova kuti ayikemonso lamulo, inde lamulo lokhudza makolo. Ndipo Yehova Mulungu akumwamba akulamulira kuti uzilemekeza atate wako ndi amako kuti achuluke masiku ako m'dziko limene Yehova Mulungu akupatsa. Nthawi zambiri lamulo ili limaoneka ngati limangokamba kuti tikuyenera tidzapatsa ulemu makolo. Munjira ina muchizungu tidzapatsa respect makolo, ngati munjira yonena kuti akaitana tisanene kuti he, mwina tinene kuti wawa, tisanene kuti he, tinene kuti mama. Mwina munjira yake ngati imene mwina makolo akakhalapo, mwina ayimirira, ife tinakhala pa mpando tiapatse mpando wakale, makolo tidzapatsa ulemu. Koma Yehova mulamulo limeneli akukamba kupyolera pa chinthu chimenechi, akunena kuti honor your father and your mother. Munjira ina munthu wina aliyense amene anakhala ku dziko nabadwa, nakhala naye mayi, nakhala naye bambo, ombereka kapena omutengera udindo omulera monga kholo, munthu ameneyo akulamulidwa ndi Yehova, afune asafune akhale nawo mtima ndi khalidwe nkhalidwe lake mopanga lopanga ona makolo ake. Malamulo la Mulungu Yehova akunena kuti inu ndine tilemekeze makolo, tiyaone kuti ndi opambana ndipo ndi ofunika. Pa dziko lapansi alipo anthu opambana ndi ofunika, inde atsogoleri, inde mafumu amene tikakhala timamva ndi kuona kuti ndi ofunika. Mmene timamveramo Yehova akuyembekezera kuti tidzimvanso choncho pa nkhani yokhudza kholo. Chifukwa chake Mulungu akunena kuti poti makolo ndiwo Mulungu achiwiri, mmene amativutikirira Yehova, mmene amatisamalirira Yehova, mmene Yehova amafunira tidziyenda naye ndi kukhala naye mchimodzimodzinso kholo. Kotero munthu wina aliyense akulamuliridwa malamulo la Mulungu akumwamba kuti alemekeze kholo. Kholo silo linena kuti mwandiyenjeza mwezi watha munapempha unonso mwapempha, ayi.
makolo ndofunika, makolo they are VIP. Tidzayika status imeneyo kuyankhula nawo moyenera. Ngati tili ndi thandizo loti tiathandize, tikuyenera kuathandiza. Tikayang'ana moyo wathu nkuyang'ananso moyo wakolo. Makolo asamaoneke onyozeka. Ayi, inu ngati muli ochita bwino, makolo asachite kukhaliratu omvetsa chisoni komanso ochititsa manyazi. Ayi, kumeneko ndekuti mulibe mkati mwanu kumva kuti munthu uyu ali honorable. Makolo pamene tinali m'nyumba mwawo, mmene amakhalira standard yawo amaonetsetsa kuti ndiyofanana ndife. Akavala jekete amayesetsanso ifenso tivala jekete, tichene tidziyendera limodzi. Akadyera nyama amayesetsanso nyama yomweyo tidyera limodzi. Koma pamene mwana wakula, pamakhala gapu ndi chikhomo chachikulu pakati pa kholo inde ndi mwana. Izi Yehova sakondwera nazo, ndi kuswa lamulo lake. Tikayang'ana moyo wathu mmene tikukhalira standard yathu, tikuyang'ana moyo wa makolo. Kodi makolo akulemekezeka kapena akunyozeka? Mukhale nawo mtima mkati mwanu olemekeza kholo ndi kumamva kuti munthu uyu ndithu ndi wofunika, ndi wamtengo wapatali. Ili ndi limodzi ndithu la malamulo a Mulungu amene akulamulira inu ndine kuti tichite. Lamulo lina akunena kuti usaphe, ndi nkhani yomveka bwino ndithu kunena kuti munthu sakuyenera kuchotsa moyo wanzake. Ndithu mchizungu amasiyanitsa bwino kuti musapange mada. Kupha kwa ng'ombe, kwa nkhuku, kumeneko ndi kupha basi, that's kill. Koma pamene upha munthu amatchula bwino mchizungu kuti mada. Kotero Yehova sakuloleza kunena kuti munthu achotse moyo wa munthu mnzake. Komanso inu ndine pa zochitika zathu tionetsetse tisakhale responsible, tisakhale okhudzika mu imfa ya munthu wina. Mwina sitingakhale ife opha munthuyo, ochita imfayo, koma tingakhale ongokhudzidwa mu imfa ya munthu wina. Yehova akuletsa kuti iyayi, moyo wa munthu ngati ukuchoka, inu ndine pasapezekepo dzina lathu pamenepo. Mabizinesi athu amene timapanga, zochitika zathu, tisamalire moyo wa anthu ena. Alipo anthu ena inde makamaka amene amagulitsa zakudya, pakupanga treat zakudya zawo amazithira chemicals ngakhale mankhwala amene ali a poison, amene kumapeto kwake amaononga moyo wa munthu. Ayi, moyo wa munthu ukuonekereni kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali. Musapange zinthu zimene tsiku lina zibweretsa imfa pa moyo wa anthu anzanu. Komanso Yesu Kristo atabwera anonjezera nanena kuti munamva kuti usaphe, iye wokwira nzake mpaka na dzuwa kulowa ali ndi mulandu omwewu onena kuti wapha. Ngati tikuyizana, sitinayankhulane bwino, sitinatichane bwino, mumuyankhule nzanuyo, muwayankhula nzanu akulakwiraniwo, mukambirane zithe dzuwa lisanalowe. Ngati zitachitike kuti simukambirana, mungovomereza pano kamukhululuke nkhani imeneyo ithe. Koma ngati mugona ndi mangawa, mukhala ndi mangawa, muli ndi mulandu omwewu, inde mulandu wakupha. Lamulo lina akunena kuti usachite chigololo, usachite chigololo. Ndithu Mulungu akumwamba analenga mwamuna ndi mkazi, ndipo malingana ndi mawu a Mulungu akunena kuti mwamuna adzasiya kwawo, mkazi nasiya kwawo, naphatikana nakhala banja. Zochitika pa zokha zimene Yehova Mulungu akumwamba akuvomereza. China chilichonse chosemphana ndi apa chimenecho ndi chigololo, Yehova akukhaniza, Yehova akuletsa. Ndipo Yesu Kristo atabwera ku dziko lapansi anaonjezeranso pamene pa Matthew chapter 5 verse 32, komanso Matthew chapter 19 verse 9. Matthew chapter 5 verse 32, komanso Matthew chapter 19 verse 9. Yesu Kristo pamene pa akunena kuti munthu unakwatira ndiye ukamusiya mkazako, apa anachula za mkazako chifukwa mnthawi yakale amene amakonda kusiya nzake banja amakhala mwamuna kusiya mkazi. Koma ndi zofanana, kaya mkazi asiya mwamuna, kaya mwamuna asiya mkazi. Ndiye Yesu Kristo pa lamulo loti usachite chigololo anaonjezera nanena kuti munthu ukakwatirana, ndipo ukwatirana banja lovomerezeka ndiloona, ndiloyamba inuyo chibadwireni. Banja limenelo silikuyenera kutha kufikira na mmodzi wa inu atamwalira. Ngati sizichitika choncho chifukwa china cholekanirana ndi chigololo, ngati mwamuna kapena mkazi angachite chigololo, ndiye winayu sakufuna kukhululuka, mwalamulo la Yehova akuloledwa kuti banja limenelo likonza kutha. Koma ngati sikhala imfa komanso chigololo, ndiye
zosiyana ndipo unyamuka mamuna kapena mkazi ndikukakwatiranso, chimenecho nditu ndi chigololo, ndikuswa nditu kwa lamulo limeneli. Nditu achulukirenja Khristu ochuluka amene Satana anatigwetsera mu khwekhwe limeneli. Tilinawo mabanja ochuluka koma si mabanja oyamba, ndipo mabanja oyamba upakuta sana ate chifukwa cha imfa kapena chigololo, koma zifukwa zina. Malamulo la Mulungu banja lite pa chimodzi mwa zifukwa ziwiri izi: mwangwira nzanu chigololo ndipo simukufuna kukhululuka chabwino, kapena nzanuyo wamwalira. Ngati chisali chimenecho kuti mwina mwazindikira ena amati ndadziwa ndi mfiti, ndi wakuba, ndi otani, zimenezo sizifukwa zokwanira zothera banja. Ngati lingate pa zifukwa zimenezo mukayesera kukakwatiranso, banja limenelo limakhala chigololo pamaso pa Mulungu akumwamba. Ngati nzanu simukugwirizana ndipo mukufuna banja lite koma si pa imfa si pa chigololo, mukonzeke kuti mukakhala singo ngati mukufuna kuyimabe pamaso pa Yehova. Lamulo limenelo Yehova anapereka momveka bwino, usachite chigololo. Ndipo Yesu anabwera nalionjezera lamulo lina likunena kuti usabe. Munthu sukuyenera kutenga kanthu kanzako kapena kugwiritsa ntchito kanthu kanzako mosaloledwa ndi mwini wakeyo. Ayi, lamulo ili ndikhulupirira kuti ndilosavuta, timalidziwa bwino mmene tikuyenera kuchitira. Tisatenge kanthu kanzathu, tisagwiritse ntchito kanthu kanzathu opanda chilolezo inde cha mwini wakeyo. Apanso ndonjezere chifukwa cha masiku amakono amene tikukhala, katundu anasintha kuchoka kukhala katundu ogwirika, pali katundu wina amene amakhala wa digital. Ndipo katundu amene nthawi zambiri amaoneka ngati ndopanda mwini, tikonza kumachita mmene tikuchitira, koma ayi amene yonso ndi katundu wa mwini wake. Ndi chifukwa chake ku dziko kuli nkhani yotchedwa piracy, kunena kuti chinthu cha digital, katundu wa digital wa mwini wake tisachite naye mosiyana ndi mmene mwini wake akufunira. Kotero inu ndine monga ana Mulungu ndipo amene tasankha kuyenda ndi Yehova, tisankhe kuchita moyenera. Ngati nyimbo, filimu, kaya ndi komedi, kaya ndi chani mwini wake akugulitsa, mwayikonda mwachikonda, pitani mukagule, musachipemphe mwaulere. Mwini wake akukaniza pokapoka atanena kuti ndi chaulere. Inu ndine nkhani ya piracy tizichita nayo moyenera. Choyenera kugula munyamuke mupite mukagule, ndi katundu wa mwini wake. Ngati mukopera, mukabena, mukangopempha ndi kusempana ndi zimene mwini wake katundu yakufuna, inde kumeneko ndikuba. Alipo yena mapanga ma software kutaya nthawi yawo yonse kupanga zinthu zimenezi, ndipo amazika kuti zogulitsa. Ndipo ena amene anachuluka nzeru amatha kuzipanga bypass, ugwiritse ntchito mosagula zimene zimakonda kutchulidwa kuti kupanga crack. Ayi zonsezi ndi zosayenera. Uku ndikuba chogulitsidwa. Inu ndine tigule ngati tachikonda. Ngati chikudula vomerezani, simuchikwanitsa chisiyeni, koma kuchita mosempanapo kumeneko ndikuba. Lamulo lina Yehova akunena usanamizire nzako. Inu ndine tisachitire umboni wabodza. Zinthu zimene sitinamve, zinthu zimene sitinazione, tisayesere kunena ndinaona ndinamva. Ayi, ndichenjezenso masiku ano makono pali nkhani ndi khalidwe yonena kuti tikamva nkhani uku timangonyamula amene yabwerera ndi kuyipanga forward pa WhatsApp kama pa Facebook kupititsa kwa munthu wina. Mulibe umboni ndi chitsimikizo chonena kuti nkhaniyo ndiona. Ayi, inu mukapanga share nkhani ija, mukapanga forward nkhaniyo ikhala yabodza, mwalowa mgulu lochitira umboni wabodza, chifukwa pamene mwapanga forward mukumuuzanso winayo za uthenga omwewo. Uthenga umene timagawana tisamale nawo. Kodi ndizoona? Ngati tilibe umboni oti ndizoona, ingozi siyani, musagwe nazo misampa ya njerekezi. Chotuluka pakamwa panu, chotuluka maganizo mwanu, chouza yena pakamwa kapena pa foni, pena pali ponsepo, chikhale choti muli nacho ndi umboni kuti chinachitikadi. Lamulo lomaliza Yehova pa Exodus chapter 20 verse 17 akuti usasirire nyumba yake anzako, usasirire mkazi wake wanzako, kapena wantchito wake wamamuna, kapena wantchito wake wamkazi, kapena ng'ombe yake, kapena bulu wake, kapena kanthu kalikonse kanzako. Lamulo lomaliza Yehova akunena kuti inu ndine tisayerekeze munjira ina iliyonseyo kusirira koma inde kanthu ka munthu wina. Ena amanena kuti pali kusirira kwabwino, ena amanena kuti pali kusirira koyipa, koma muimvetsere bwino statement iyo akunena kuti
musasirire kanthu kanzako, kutanthauza kuti chaipa ndi kusirira kanthu ka munthu wina. Kusirira ndi kutani? Kusirira ndi kuchiona chinthu kuti chili bwino ndipo ndi kulakalaka utakhala nacho. Ndiye Mulungu akumwamba kunena kuti zisafike munyengo, zisachitike chonena kuti muchione chinthu cha nzanu kuti chili bwino, kuti ndi chabwino, ndipo mulakalake chinthu chomwecho chikhale chanu. Ayi, ngati chinthu cha nzanu chili bwino, ingoonani kuti ndi chinthu chanji, ndi chinthu cha mtundu wanji, mukapeze chanu china osati chomwecho. Ngati mkazi wa mwini wake ali bwino, ndizovuta simungakapezeso wina, nkhani imeneyo isiyeni, musasirire. Ngati wantchito wanzanu inde wakushopu mukumona kuti zangayu ndi akumupangira maprofiti, musanyengerere kunena kuti amakulipirani zingati, amakupatsani zingati, bwerani kushopu kwanga nzakupatsani dapo. Ayi, Yehova akuletsa kumeneko ndi kuswala munanena pateni, munasirira munatenga wantchito wa mwini. Ngati mukusirira inde position ya nzanu kuntchito ameneyo amasangalala, amalandira maulemu, ndi nchotsepo ndikhale ine, mwasirira udindo wa nzanu, ndi kuswala mulala Mulungu amulolera mpateni. Yehova akuletsa kusirira. Anthu amatha kusirira ngakhale nyumba ya renti imene anzawo akukhala, anakhala malo abwino oyandikira nsewu, savuta magetsi, imene ije ndachotsetsa ndikalowe ndine. Ayi, Yehova akuletsa. Ngati mwaona chinthu cha munthu kuti chili bwino mukuchifuna, pezani njira ina yopezera, koma chisakhale chomwecho chimene nzanu akugwiritsa ntchito. Ngati uli udindo wa nzanu uli bwino, musaukhumbe udindo omwewo kuti mugwiritse ntchito. Tilipo anthu tili m'maudindo osati kwenikweni tinasoweka kukhala mmenemo, koma tinabwerapo chifukwa tinangosirira chabe. Yehova akuletsa khalidwe lina lililonse losirira, ndipo musayione nkhani kukhala yaying'ono. Ndi khalidwe limene linagwetsa Satana kumwamba chifukwa chosirira mpando wa chifumu wa Mulungu. Atasirira ulemu wa Mulungu ndi ulemerero wa Mulungu, ulemu wonse umene anali nawo anauona opanda ntchito ndi opanda pake, kumapeto kwake zinambweretsera mavuto. Adamu ndi Eve nawo anali m'munda wa Edeni, china chilichonse chinali bwinobwino, anali pa mtendere, kufikira na tsiku limene Satana anawuza, mukadya ichi mudzafanana ndi Mulungu. Paukhala pa umunthu pawo ponse, mtendere umene anali nawo, ubwino anali nawo, anauona opanda ntchito, anauona ngati sanza, nalakalaka kunena kuti afanane ndi Mulungu. Kumapeto kwake zinapeleketsa mavuto. Chifukwa chake Yehova akuletsa musiku uno kuti ndithu inu ndine tisasirire kanthu kena kalikonse kanzathu. Malamulo 10 ndi amene Yehova anachoka nawo kumwamba. Atakhala pansi Yehova kumwamba, inde mu ofesi yake, ndipatse anthu mayendedwe oyenera, makhalidwe oyenera, owapatsa iwo mtendere ndi chimwemwe. Anapereka zinthu 10 zimenezi, ndipo Yehova akuyembekezera inu ndi ine kuti tikasunge zimenezi. Exodus chapter 20 verse 18, ndipo anthu onse anaona mabingu ndi zimphezi ndi liwu la lipenga ndi phiri lili kufuka, ndipo pamene anthu anaziona ananjenjemera nayima patali. Mmene Yehova ankapereka mawu awa sikunali ngati kosewera, inali meeting ya serious imene Yehova yekha anatsika kuzapereka mawu amenewa pa phiri la Sinai. Timalize ndi Mateyu chapter 19 verse 16 mpaka 19. Ndipo onani munthu anadza kwa iye nati, mphunzitsi, chabwino nchiti ndichichite kuti ndikhale nawo moyo osatha? Ndipo iye anati kwa iye, undifunsiranji za chinthu chabwino? Alipo mmodzi ndiye wabwino, koma ngati ufuna kulowa m'moyo, sunga malamulo. Iye ananena kwa iye, otani? Anafika munthu wina pa Mateyu chapter 19 kwa Yesu Khristu kudzafunsa za nkhani yofunikira kwambiri, nkhani ya mtengo wapatali yokhudza moyo osatha, chimene chili chiyembekezo cha munthu wina aliyense. Koma mkulu amene anali nayo nkhawa ndi kukayikira kuti komatu mawu a Mulungu ndi zimene Ambuye mukunena ndi zambiri ndi zochuluka, koma tandiwuzani chidwi changa chikhale pati kuti ineyo ndigwiritse zimenezo ndilowe m'moyo osatha. Ndipo Yesu Khristu anamuwuza kuti koma ngati ufuna kulowa m'moyo, usunge malamulo. Mkulu andisangalatsa chifukwa akudziwa kuti pali malamulo ambiri ndi ochuluka m'buku lopatulika. Anamufunsa Yesu,
tandiuzani malamulo ake otani. Malamulo ake ati, ndipo Yesu Kristo anamuuza iye, ndipo Yesu anati, usape, usachite chigololo, usabe, usachite umboni wonama, lemekeza atate wako ndi amako. Pakuyankha funso ili, Yesu Kristo akusonyezeratu ngati ukufuna kulowa moyo usunge malamulo. Malamulo ake ati, inde malamulo 10. Chifukwa gawo limene likukambidwa apa ndi mbali imodzi chabe ya malamulo 10. Ndi chifukwa chachani Yesu sanayambire lamulo loyamba, usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha, usapembedze mafano. Ndi chifukwa cha munthu amene amayankhula naye, amene anali mu Yuda. Chifukwa monga Yuda pochikhalidwe pawo, malamulo 4 oyambirira malamulo 10 analibe nawo vuto lina lililonse, chifukwa chinali chikhalidwe chawo, ndipo ufumu wawo ndi zochitika zawo zonse zinakhazikika inde malamulo a Mulungu. Amapembedza Yehova yekha Mulungu akumwamba. Nkhani ya mafano inali yosaloledwa mu Israeli, samatchula dzina la Yehova pachabe ndipo amaliopa, ndipo inali chikhalidwe chawo kusunga Sabata. Chifukwa chake Yesu sanayambire pamwamba, koma anamutchulira okhudza iyeyo ndi munthu mnzake. Kotero Yesu Kristo anamuuza mkulu momveka bwino, ngati ufuna kulowa mmoyo usunge malamulo. Ati Yehova malamulo inde malamulo 10 aja amene anali mu likasa la Yehova. Chivumbulutso 14:12. Pano pali chipiliro cha oyera mtima cha iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. Akunena kuti oyera mtima ndi anthu amene ali ndi makhalidwe awiri, ndipo watchula makhalidwe amene akuti akusunga malamulo a Mulungu ndinde ndi chikhulupiriro cha Yesu. Sakhulupirira Yesu yekha, salambira Yesu yekha, salimbira Yesu yekha, ali nalonso khalidwe losunga malamulo inde malamulo a Mulungu. Yohane 14:15, ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Paulo 1 Korinto 7:19 akuti ndulidwa ulibe kanthu ndi kusadulidwa kulibe kanthu koma kusunga kwa malamulo. Nditu Paulo akunena kuti malamulo ndi osiyana nditu. Ena anatadi alibe kanthu, koma imvani ichi, ndulidwa ulibe kanthu ndi za Yuda ide. Koma tachiuza Paulo chofunikira ndi chani, koma chofunika ndi kusunga kwa malamulo. Malamulo ake ati, Bible la chizungu likusiyanitsa 1 Corinthians 7:19, circumcision is nothing and uncircumcision is nothing but the keeping of the commandments. Ngati munthu akuyenera kuyika chidwi chake, akuyenera nditu ayike pakusunga osati malamulo wamba inde malamulo 10. Chiri kuti nzangawe chovala cha ukwati walowa bwanji muno opanda chovala cha ukwati. Limodzi la gawo la chovala cha ukwati chimenechi ndi malamulo 10 a Mulungu. Tingaponye, tingasempe, tingakhala ndi mavuto ndi kufoka ndi mbali zina inde za Mulungu, koma tisayesere kupanga mistake, kulakwitsa pa nkhani ya malamulo 10 a Mulungu. Musiku uno Yehova akuyembekezera inu ndine tikhale nayo khalidwe mkati mwathu inde mtima mkati mwathu okhala nayo mbali ya chovala cha ukwati chimenechi chimene chili malamulo 10 a Mulungu. Anatsika yekha Yehova kudzapereka pa phiri la Sinai, analemba inde ndi chala chake. Pofunsidwa Yesu ndichite chani ndipeze moyo, ananena mosapyatira, kasunge malamulo inde malamulo 10. Ndipo mawu akunena ngati timakonda Yesu, ngati timakonda Mulungu, tikuyenera tisunge malamulo 10. Ndipo Paulo akunena ndulidwe ulibe kanthu ndi za Yuda inde, chofunika munthu asunge komatu inde asunge malamulo 10. Sunga lamulo la namba 4 losunga Sabata la Yehova. Inde mulirako kumva mkati mwanu kunena kuti sinalemekeza makolo, sindimaona ngati kanthu. Inde pali gapu pakati pa ine ndi makolo anga, tinatana. Koma ndaona musiku uno Yehova akulamulira ine kulemekeza makolo anga, ndikwaona monga chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wanga. Inde ngakhale ndinakula, ndikutheka makhala moyo wakuba, koma Yehova akuletsa. Makhala moyo wachigololo, koma Yehova akuletsa. Mwana Mizraeli ndimuchitira mboni wabodza, koma Yehova akuletsa. Inde mwasilira zinthu zaene mulanda zomwezo, mwalanda chuma cha masiye, mkazi wa mwini, mwamuna wa mwini, ntchito ya mwini, koma Yehova akuletsa. Ndipo ndikhumbo lanu tsopano kuti muyambe kuyenda molunjika ndi Mulungu wakumwamba. Mungayimike mkono wanu pamene mulipo, pamene tikufuna kupemphera tsopano. Ngati mukumva kunena kuti malamulo amene amvedwa musiku uno sanaperekedwe ndi munthu
kapena wina aliyense ndi Yehova inde uja amene ali umwini wake wa ufumu umene ukudzaposa chedwa. Ndipo mukumva mkati mwanu kuti pa malamulo atchulidwa aja ayi ndithu ndikupelewerapo lija ndikupelewerapo aja, ndipo ndi khumbo lanu kuyambanso mwatsopano ungayimike mkono wanu pamene mulipo, pamene tikufuna kupemphera tsopano. Mwina abe ndikutheka mukumva kuyimika mkono sikukwanira, ndikufuna pemphero lapaderadera, ndili nako kulephera, ndili nawo ma challenges amene ndili nawo mkati mwanga, ndipo ndikufuna pemphero lapaderadera mungakwanitse kuyenda komwe muliko ndikubwera kutsogolo kuno ndikudzayima pambalipa. Muli nako kumva mkati mwanu ndayima inde, ndayimika mkono inde, komabe ndikufuna pemphero lapaderadera. Chakuti chija chimandivuta ndikundipangitsa kusayenda molunjika ndi Mulungu wakumwamba, chakuti chikundivuta chikundikakamira, ndipo ndi khumbo lanu kuyamba kuyenda molunjika ndi Mulungu wakumwamba, ndipo mukufuna pemphero lapadera mungaende kubwera kutsogolo kuno pamene tikufuna kupemphera tsopano. Pamene tikufuna kupemphera tsopano, chogoza achimwenanga amene mwabwera kutsogolo kuno mukhoza kusuntha kuima chapa. Ngati aliponso wina amene akumva kuti nanenso ndikufuna ndithu pemphero lapaderadera, Mulungu amene tikuyembekezera ufumu wake, amene tsiku lina adzabwenza kuti walowa bwanji muno opanda chovala chaukwati. Ine ndi khumbo langa kunena kuti chovala chaukwati chimene ndachiphunzira lero, mbali imene ya chovala chaukwati imene ndaphunzira lero, ine mbali imene ndikhale nayo. Ngati ili jekete Malamulo 10 wa ineyo jekete imene ukambira lero ndivale ndidziyenda jekete imene. Koma ndili nako kulephera ndikufoka, ndikufuna pemphero lapadera, ndithu bwerani kutsogolo kuno ndipo tipemphere. Mulungu amene timpembedza ndi Mulungu wa moyo, ndi Mulungu wa mphamvu, ndiwo chita ndiwo khonza kumasula ndi kupulumutsa. Palibe chomulaka, palibe chomulephereka, ndipo ndi khumbo lake podzayankhula mtsiku limeneli zanzisi zanu mwatiyankhula kuchokera tsiku loyamba kuti ndizoona dziko lili ndi mwini alipo Mulungu, ndipo mutsiku lachiwiri mwatiuza pa milungu yonse ndinu Yehova Mulungu wa moyo. Mtsiku lachitatu mwatiuza plani yanu ndiyo kukhazikitsa ufumu udziko lapansi umene mukupereka aliyense kwa aliyense mwaulere. Dzulo mwatiuza tisangonyadira ndi kulumphalumpha kuli ufumu wa Mulungu. There are conditions and terms to be followed. Pali zinthu zimene tikuyenera kutsatira, ndipo zinthu zimene zimunazika mulikasa chimene chili Malamulo 10 mana komanso ndodo ya Lord. Ndipo mu usiku uno mwatiuza kunena kuti munatsika inu Yehova pa phiri la Sinai, osati kudzacheza ndi kudzasewera, koma kudzapereka speech yopambana ku chilengedwe chonse, kuti ife tikadziwe inu zimene Yehova mumafuna. Ndipo mu speech imene mukutiuza zimene sitikuyenera kuchita ndi zimene tikuyenera kuchita. Mulungu wokomalanga bwanji inu wakuwulula chifuniro chanu kwa ife, ndipo ndi khumbo lathu Yehova kuti kuyambira lero tsopano tiyambe kuyenda ndi kukhala ife mmoyo umenewu. Yesu tapemphera, amen.